Hallo, leewe Frind. Welkom to daut Ministerium vom Jnodenglowen aun Jesus Christus. Nu hia een Wuat von de Bibel von Jitenta. Good morning. Welcome. Jo, ekj frei mie noch wada met junt to räden. Un wie haben jerät von jäwen. Wie haben jerät von daut Tieendel. Un vondoag well ekj noch een kjlien bät dolla äwa aunschieren. Äwa Lukas 6, Varsch 38. Hia sajcht Jesus dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt un toopjestuckat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met de Mot, dee jie fa aundre brucken, woat junt toojemäten woaren. Soo hia sajcht hee, hia wiest hee ons, wie kjennen ons daut wälen, woo väl wie wellen trigjkjrieen. Oba hia hab ekj nu eene Froag. Waut es onse Enstalunk em Hoat? Es onse Enstalunk em Hoat jäwen om to kjrieen fa ons? Doa es een grootet Dinkj doahinja, met waut fa eene Enstalunk wie jäwen. Wan wie jäwen om Gott sien Rikj, Kjennichrikj opp dise Ieed to buen, dan es daut een Säajen. Oba wan wie daut jäwen, opp daut wie onse ieejne fleeschelje Lost wellen met doa befrädjen, wie wellen jäwen, om daut wie mea kjrieen, om daut wie mea fa ons brucken kjennen, dan hab wie eene orrajchte Enstalunk. Jie hia von Bolivien sent veleicht bekaunt, von aundre Lenda veleicht nich soo bekaunt, oba wie haben hia Sin Tierras. Wie wellen ons dee mol een kjlien bät bekjikjen. Dee komen, Sin Tierras, daut sent Menschen, dee haben nich, jäwen väa, see haben nich Launt, some haben veleicht uk nich. Dee komen irjentwua opp een Mensch sien bät Launt nopp. Un waut passieet doa? Dee nämen dän Mensch daut wajch, wan daut mäajlich es. Oba dee sent fa äare ieejne Lost, fa äa ieejnet Fleesch. Hab jie mol soone Staut aus daut beobacht, soone Rancho-Staut? Dee sent kjeenmol daut dee woaren wiedakomen haben. Eenjemol, daut es eene Staut, dee es aul fa Joaren, eene Ranch, eene Grupp. Dee sent aul fa Joaren. Un dee haben noch never kunt wiedakomen. Kjemt eena un kjauft sikj doa besied een bät Launt, un dee kaun wieda wajch komen. Wäajens waut? Wäajens hee kjauft sikj daut. Doa es eene besondre Saulwunk opp een Mensch, wan eena nenspenden deit, daut eena wada trigjkjricht. Een Mensch, waut bloos well daut jejäft woat, doa es nich een Säajen bowen. Doa es een Säajen, wan wie jäwen. Es daut nu bloos en Jelt? Nä, daut es nich bloos en Jelt. Daut es en Tiet, daut es en Leew, daut es en Äten, waut emma du wieda jefst, kaun die trigjjejäft woaren. Kjrichst du daut emma en daut selwje trigj aus waut du jejäft hast? No. Du kjrichst daut en veschiedne Sorten, en veschiedne Moten trigj. Oba daut es doano aus woo daut en onse Enstalunk es. En 2. Korinta haud wie jeläst, daut Gott haft en jiedrem een sien Sot utjestreit, to de Oame. Soo, wan wie nich kjennen daut Tieendel jäwen, ooda wan wie daut nich vetruen, wan wie nich de Fräd em Hoat haben, daut Tieendel to jäwen, dan woa wie mol 1 Prozent ooda 5 Prozent, waut emma wie Vetruen haben, woa wie daut mol jäwen un daut äwa eene lenjre Tiet doonen. Wäajens dee rät von daut Sot, daut mott jeseit, un dan kjemt de Halm opp, kjemt daut ieescht mol opp, dan wausst de Oa, un dan de volle Weit en de Oa. Soo, daut es emma en eene Tiet. Oba hia sajcht hee, jäft un junt woat jejäft woaren. Daut kaun en veschiedne Wäaj sennen. Wan wie jäwen, wan wie Ministerio unjastetten, daut hab wie beläft. Doa komen Jeläajenheiten opp, daut eena kaun een Business haben, daut eena kaun een Wiedakomen haben. Ekj sie nich een Mensch, waut doa een Business, un mie interessieet nich soo sea een Business. Oba ekj hab Menschen jeseenen, doa woat Oabeit. Ekj kjan een Mensch, daut es mien Frint, un dee funk aun to jäwen. Un opp eemol haustich, dan haft dee äwamoten Oabeit. Wuarom? De volle Mot woat en dän siene Schoot, soo daut dee daut meist nich nokjemt, kaun dee oabeiden, daut hee kaun Jelt moaken. Soo, daut es een sea gooda eene goode Lia aun, wan wie no daut kjikjen, daut wie wellen Gott sien Rikj opp dise Ieed buen. Daut es nich wäajens ons, daut wie daut mea trigjkjrieen, om fa ons selfst daut vebruken. Jakobus 4, Varsch 3 sajcht et dit: Jie bäden un kjrieen daut nich. Soo, daut sajcht, froagt un junt woat jejäft woaren. Un hia sajcht hee oba, jie bäden un kjrieen daut nich, wiels jie met faulsche Aufsecht bäden. Jie prachren om Sachen, june ieejne Lost to befrädjen. Soo, hia seenen wie daut sea gaunz kloa, wan daut bloos es, wan daut bloos jeit om mie, daut ekj well goot läwen, dan es daut eene faulsche Aunsecht, waut wie prachren, wua wie aun bäden, wua wie opp schaufen. Dan kjenn wie schaufen un schaufen, un daut kjemt nich bat doa, daut wie bat doa komen. Doa sent Menschen, dee sajen: Hey, ekj hab daut jejäft, ekj hab jeprooft. Wan ekj daut Tieendel jäw, daut passieet nuscht nich. Met daut sajen, dan es daut aul meist kloa, daut de Mensch bloos jeft om to kjrieen. Un doaropp jäw wie nich. Wie jäwen om daut Gott sien Rikj woat opp dise Ieed jebut woaren. Om daut de Menschen kjennen daut Evangelium kjrieen. Om daut Gottloose ooda Menschen, waut werkjlich nich een Gloowen haben, om daut dee seenen, woo goot Gott es. Om daut, waut wie vemedlen, 2. Korinta 9 sajcht ons daut, daut dee daut woaren seenen, daut ons Bekjantnis met onse Woakjen stemmen deit, daut daut oppleien deit. Dan woaren de Menschen nieschierich sennen, dan woaren dee wellen weeten, von wua hast du daut, woo kaust du dit? Wiels daut es Gott siene Leew, derch waut ekj daut kaun. Hia en 2. Korinta 9, Varsch 9 sajcht hee, daut steit jeschräwen, hee haft sien Sot utjestreit un haft de Oame jejäft. Wuarom sajcht daut hia besonda de Oame? Jieda Mensch haft something, met waut hee kaun vemieren. Veleicht Weisheit, veleicht hast du nich Jelt, oba veleicht hast du Weisheit, oba du kaust somewhere, kaust du aunfangen. Un dan woat sikj daut vemieren, doano aus woo diene Enstalunk un woo diene Woakjen opp daut Dinkj sent. Hee haft däm Simon Sot toom seien un Broot toom äten jejäft. Soo, dee haft ons beides jejäft. Dee haft ons beides jejäft. Woat uk junt met Sot vesorjen un daut sikj vemieren loten, hee woat daut Goode, waut wie doonen, to eene rikje Arnt woaren loten. Wan wie emma wellen, wan wie een Äwafluss haben, dan woa wie veleicht never bat doa komen, daut wie haben toom jäwen. Wan soo väl mea eena haft, soo väl mea well eena. Wan eena sikj daut von väaren kloa moakt, daut gaunz ieeschte jäw ekj, om daut sikj daut vemieren kaun. Wan ekj mie Sojasot kjeep un ekj well Soja plaunten, un ekj wudd nu nämen un äten dee aula opp, un ekj wudd luren opp eene Arnt, daut wudd kjeene Arnt jäwen. Oba wan ekj dee plaunten doo un doa no oppaussen doo, dan kjrie ekj eene groote Arnt. Un dan kaun sikj daut vemieren. Krakjt soo oabeit daut met jäwen. Un wie räden latst von jäwen, woo Gott well haben, woo wie sellen jäwen. Sea väl doo wie Menschen unjastetten, wua nich werkjlich Gott hinjaraun sent. Dee sent hinjaraun no äa ieejnet. Eenjemol horch wie bloos, woo de Menschen räden, woo needich an daut fält. Well, woarschienlich, wan dee daut soo schentlich soo needich fält, dan haft hee veleicht nich opp de rajchte Städ jeseit, ooda sien Hoat es nich rajcht enjestalt. Un dan doo wie eenjemol derch daut, hoolen wie Menschen, waut daut Evangelium mau schwak prädjen, ooda soogoa sajen, daut de Wunda un dee Dinja nich mea passieren, waut dise Doag sea, sea kloa es. De Bibel lieet ons sea kloa. Doa sent Menschen, dee jäwen sikj aun, weis to sennen, gottesferchtich to sennen, oba jleewen nich aun de Krauft. Jleewen nich aun Gott siene Krauft, sajcht de Bibel ons gaunz kloa, von soone Menschen bliewt wajch. Un wan wie soone Menschen unjastetten, dan woa wie uk doa ons Läwen haben, wäajens wie unjastetten dee. Nich daut Gott ons daut aufschnieden deit, oba wie seien aum orrajchten Stap. Un daut kaun nich arnten. Wan wie kjlien bät kjikjen no David siene Jeschicht bekjikjen doonen, un Jesus sajcht uk gaunz kloa, wia een Profeet. em Nomen vom Profeet een Glas Wota jeft, dee woat een profeetisch Loon em Himmel kjrieen. Wow, es daut nich mau een kjlienet Dinkj, waut wie jäwen, om daut wie jan sien Loon kjrieen, oba daut es met de Enstalunk. Wan wie jan Mensch de Aunerkjanunk jäwen, daut es von Gott. Un wie seenen dän siene Frucht. Wie seenen, daut daut wiedakjemt, daut Gott sien Rikj jebut woat opp dise Ieed. David siene Jeschicht es mie emma sea wieetvoll. Dee sent opp eene Städ, han see äare Staut gaunz unjajenomen, un dan joagen see dee hinjaraun. Ekj woa daut bloos kort äwa sajen, oba daut es een sea interessauntet Dinkj fa mie emma. Un dan sent see bie een Riefa, un doa sent oba 200 Stekj, dee sent too meed om äwa een Riefa äwagonen, dan sajen see: "Okay, bliew hia. Wie woaren gonen un jane enholen." Un dan aus see trigjkomen, dan sent doa soone mank, dee sajen: "Hey, David, jane Junges, waut doa sent jebläwen, dee kjrieen mau bloos äare Frues un Kjinja trigj." Wiels dee hauden aules metjenomen, dee hauden äare Frues metjenomen, Kjinja metjenomen un Staut vebrent. Un dan sajen see: "Jane kjrieen bloos äare Frues trigj, oba von dit Golt kjrieen dee nich." Dan sajcht David: "Soo daut doo wie nich." David wia een Maun no Gott sien Hoat. Soo, David säd: "Dee kjrieen aula äwareen, wiels waut dee pausten doa no onse Sach, no ons Vee opp." Soo, wan du nich een Pastor best, wan du nich een Evangelist best, wan du nich een Profeet best, oba Gott ermont die, daut du kaust dee unjastetten, ekj rod die, om dee unjastetten. Wan du Fräd en dien Hoat hast, om dee unjastetten, du kjrichst een Loon fa wäm du unjastetten deist. Ekj säajen die, un ekj spräakj die Moot too. Studia die daut selfst no, daut daut dient woat, dan brinjt daut goode Frucht. Seenen wie ons. Jesus haft mie frie jekoft von daut Jesaz, daut Gott mie kaun aunnämen aus sien ieejnet Kjint. Galata 4, 5. Wie sent hia derch dän Gloowen aun Jesus Christus, aula Gott siene Kjinja.